Халӗ усламҫӑсен те професси уявӗ пур. Вӗсем ӑна 10 ҫул ытларах кӑна паллӑ тӑваҫҫӗ-ха. Ҫӗршыв экономикинче вара усламҫӑсен тӳпи те, пӗлтерӗшӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Уявӗн сумӗ те хутшӑнать. Республикӑра паян 47 000 ушкӑн тата уйрӑм усламҫӑ вак тата вӑтам бизнесра тӑрӑшать. Унта вӑй хуракансен йышне ҫитес 5 ҫулта 30 процентран кая мар ӳстермелле. Предпринимательсене ҫул уҫса парас тӗллевпе ҫӗршыв шайӗнче наци проекчӗ йышӑннӑ. Вӑл пур енлӗ пулӑшмалла. Ҫӗнӗ ӗҫ пуҫарассинчен пуҫласа усламҫӑсен таварне чикӗ леш енне сутма майсем туса парасси таранах. Уяв кунӗнче вара иртнӗ тапхӑрти ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче инвестици хывса ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ производство йӗркелекенсем. Михаил Игнатьев нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫлекен усламҫӑсене тав ҫырӑвӗсемпе алӑ сехечӗсем парса чысларӗ. Чӑваш Ен промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫчен ят илекен те пулчӗ уявра. Усламҫӑсем харпӑр хӑй валли тупӑш тунипе пӗрлех пиншер ҫынна ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республика тата районсемпе хуласен хыснисене налуксем тӳлеҫҫӗ. Халӑх пурӑнакан вырӑнсене хӑтлӑх кӗртес ӗҫре те хастар вӗсем. Ҫаксене шута илсех ӗнтӗ услам ӗҫне аталантарма патшалӑх та пулӑшать. Укҫапа кӑна мар, саккун тытӑмне уҫӑмлӑрах, ӗҫлекен ҫыншӑн меллӗрех туса та. Михаил Игнатьев пӗлтӗрхи кӑтартусене тишкерсе Чӑваш Ен усламҫӑсен ҫитӗнӗвӗсене пысӑка хурса хакларӗ. Ҫӗршыв шайӗнче те вӗсене тивӗҫлипех чыслаҫҫӗ. 2020-мӗш ҫула Раҫҫейре услам ӗҫӗн ҫулталӑкӗ тесе пӗлтернӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.